banget nih. Ini tuh tentang drama Sakura ya guys. Oh ya guys, kapan sih kalian ramein YouTube aku? Soalnya dari kemarin aku buat YouTube nggak rame-rame tuh guys subscribers aku. Padahal nggak apa-apa. Nah, di sini kita hold hands. Saya kita ini white. Sini benar melihat. Bisa look at. Cari pose takjil. Sini kalian cari yang pose nomor 22 atau 23. Sini terserah guys. Sini aku kan nomor 22. Terus kan cara edit ada di sini. Kalian bakal videoin kayak begini-gini gitu guys, kayak lagi ngomong gitu sama yang lagi jalannya gitu guys. Pas kalian ngomongnya itu harus ada suaranya ya guys. Nah di sini ini aku tunjukin lah guys. Nah di sini terus sini aku bakalan jalanin dia. Sini aku bakal jalanin dia. Sini aku bakal jalanin dia. Ayo guys, di sini sambil kalian merekam, di sini kan sambil rekam juga ya guys. Di sini kan ke NPC follow me. Nah guys, sampai begitu. Lalu sini kalian lanjut lagi aja sampai keluar. Nah, habis itu kalian lanjut aja keluar. Nah guys, terus sini kalian lanjut lagi sampai ke sini. Sampai lihat NPC follow me aja. Nah guys, di sini terus sudah sampai sini kalian kecil lagi sih. Kalian ngomong-ngomong aja gitu guys, ngomong-ngomong terserah pengen ngomong gimana ya. Ada sini juga kan videoin. Nah di sini aku videoin dulu ya guys semuanya. Nah guys, di sini aku udah rekam tadi. Nah lanjutkan ke aplikasi KineMaster-nya guys. Nah sini kan ke aplikasi KineMaster. Nah guys, pasti kan ada begini nih guys. Di sini kan pencet buat baru tanda plus. Di sini kan maaf guys. Nah guys, lalu sini kan pencet semua foto gambar ini. Nah di sini kalian masukin video yang udah kalian buat tadi. Nah guys, ini kalau udah kalian gini, ini kan pasti kan kelihatan yang kata menu cara edit gitu lah guys. Ini gampang banget ya gambarnya. Nah sini kan pencet pen and zoom. Nah di sini kalian ratain dulu yang pertama. Nah di sini coba kita lihat. Bentar. Sini kita lihat dulu. Nah di sini kan juga jangan lupa pakai sama dengannya ya. Nah ini udah pas. Nah kalau udah di sini kita pencet videonya lagi. Nah biar cara nggak ada suara kitanya itu gimana kak? Di sini kan gampang pencet mixer. Nah sini kan yang ada gambar suara ini kalian pencet. Nah yang kata 100% yang ini nih kalian turunin jadi 0%. Nah
Kalau udah di sini kamu cari lagi videonya. Di sini biar agak bagus-bagus ini kan pakai infilter ya. Ini filternya terserah, ada yang hangat, jelas, satu warna atau mau apa terserah. Di sini aku pengen yang dingin. Ini aku pengen jadi 50. Jangan deh jelek guys, jelek. Aku bakalan pakai yang mana ya, yang bagus-bagus aku guys. Di sini kan terserah ya pengen pakai warna yang mana. Aku pengen font 1 aja deh, atau mana ya, soalnya bagus-bagus semua guys. Aku mau pakai Word 3 jam banget. Di sini kan pasti kan nggak ada suaranya ya guys. Nah guys, pasti kan begitu tuh. Di sini kan mencet right. Nah guys, kalau akan isi kan pencet suaranya. Di sini kan ada tulisan mixer dan pengubah suara. Nah mixernya kan pencet, sini kan pencet kompresor, pencet 100. Nah di sini ini kan ada tulisan nada suara nih guys. Yang untuk ke kanan itu untuk cewek, yang ke kiri itu untuk cowok ya guys. Nah di sini aku karena cewek jadi aku pengen 3. Coba dulu ya guys. Aduh, kira-kira si Rina mana ya? Apa jangan-jangan di luar lagi? Nah guys, kalau juga kan pengen ganti suaranya kan nggak pencet aja suaranya. Nah sini kan ada tulisan mengubah suara. Nah sini kan terserah pengen suara apa. Aduh. Kira-kira si Rina. Nah guys, ini aku contohnya bebek. Nah di sini mixernya kalian terserah pengen inian, terserah pengen apa. Ya guys, ini aku tes dulu. Nah aku maunya begitu. Nah kalau udah, untuk kalian yang ada kayak jalan-jalan begini, di sini kalian cek dulu apa ada suara jalannya. Kalau nggak di sini kalian juga bisa tambahin. Nah di sini nggak ada guys, aku jadi aku pakai inian. Nah sini kan ke audio. Sini kalian pencet switch. Sini kalian cari yang namanya suara jalan kaki gitu guys. Nah guys, di sini kan di audionya kan nggak ada suara orang jalan-jalan gitu guys ya. Di sini ntar abis aku buat videonya aku bakal buat tutorialnya cara ada suara jalan begini. Begitu aku bakal kasih tutorialnya ya, kayak suara-suara kayak efek lah, kayak suara efek berjalan, kayak plak, kayak banyak orang bicara gitu guys. Nah aku itu dapat dari itu karena aku sempet download lagunya di YouTube, ada guys. Bentar deh aku kasih tutorial. Nah, kalau yang mau tutorialnya komen ya. Nah sini kan belum ada suaranya nih guys, suara menarikannya. Nah sini aku mau
ada tambahnya, kamu pencet right. Nah guys, ini aku udah tambahin suara mobilnya, ini jadinya begini. Nah guys, itu contohnya begitu. Di sini aku sesuaiin dulu lagunya kepanjangan. Ini aku sesuaiin sama video aku dulu ya guys. Guys, ini untuk kalian yang mau download sound effect kayak aku gitu, itu kalian boleh komen kok di YouTube aku, boleh banget. Tapi asal kalian harus like dulu video aku yang ini. Di sini pas kalian ngomongnya gitu, sini tinggal kalian kasih aja suara yang berbeda ya. Nah guys, di sini kan orangnya kan berbeda nih guys. Nah di sini kalian terserah. Di sini suara untuk mengubah suaranya kalian jangan disamain ya guys, harus beda gitu. Aduh, kira-kira Aku pengen diginiin lagi. aduh, kira-kira tas aku. Nah aku maunya begitu, biar ada suara jalannya gitu. Sini kan tinggal ke audio aja ya. Nah di sini untuk dapat sound effect yang berjalannya kalian boleh boleh komen aja, komen